Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче ача-пӑча ӳкерчӗкӗсен регионсем хушшинчи ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Санкт-Петербургри Чӑваш Ен конкурс Питӗрти ентешсен культура пӗрлӗхӗ пуҫарнипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Культурӑпа ӳнер институтӗнче вӗренекенсем илемлӗ чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илни хӑех ҫамрӑк художниксене тӑван культура енне туртать. Питӗр хулинчи хастар ентешсем йӗркелекен ӳкерчӗк ӑмӑртӑвне кӑҫал 118-ӑн хутшӑннӑ. Шкул ачисем те, кӗҫӗнреххисем те пур. Пилӗк ҫултисенчен пуҫласа 15 ҫултисем таран. Вӗсем Чӑваш Республикипе Питӗртен, Ленинград тӑрӑхӗнчен кӑна мар, ҫӗршыври сакӑр регионтан, Мускавран, Тутарстанпа Пушкӑртстанран пулни савӑнтарать. Ачасем хӑйсем пурӑнакан вырӑнсене, ҫут ҫанталӑк илемне юратса сӑнарланӑ. Портретсене те пӑхма кӑсӑклӑ. Ҫамрӑк ӑстасен пултарулӑхне хак паракан ушкӑн пуҫӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Рыбкин. Мала тухнисене пысӑк ӳнерҫӗсем чыслани пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗсемшӗн пил пани вырӑннех. Пулас Рыбкинсем вӗсем тейӗпӗр. Ӳссе пырать конкурс. Тепӗр ҫул тата пирӗн ӗмӗтсем пур. Пысӑкрах тата пысӑкрах уже федеральный масштабпа тӑвасшӑн эпир ӑна. Анатолий Петрович пирӗнпе пулнӑшӑн эпир мӑнаҫланатпӑр. Психача, ҫамрӑк ҫын, вӑл ӳкерет, ӑна ҫынна кӑтартас килет. Ашшӗпе амӑшне анчах мар, вӑл художниксене кӑтартас килет. А эпир художниксем ҫак вӑхӑтра, конечно, вӗсене мӗнле каламалла, кӳрентермесӗр поддержка тытас пулать. Вӑл питӗ нумай килет. Если ачана мухтатӑн пулсан, он туда ӳкерес килет. Сивлерӗн тӗк, он уже все, нихҫан та тытмасть уже карандаш. Анатолий Рыбкин Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ентешӗсене час-часах пысӑк парне кӳрет, картинисене парать. Вӑл сӗннипе кӑҫал та унӑн ӗҫтешӗсем ку тӑрӑхри Хуракасси шкулне вӑтӑра яхӑн ӳкерчӗк парнелеме йышӑннӑ. Вӗсенчен вунсаккӑрӑшӗ Рыбкинран. Унсӑр пуҫсӑр тата Петербургри художниксем, пирӗн чӑваш Чӑваш Енчен тухнӑ художниксем ӗнтӗ хӑйсен картинисене парнелерӗҫ. Вӗсен шутӗнче паллӑ художниксем тоже хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ. Эпӗ тоже ӗнтӗ Петербургра вӗренсе пӗтернӗ. Ҫав шутра ку вӑл ман ӳкерчӗкре Александр Свирский монастырь ӗнтӗ Петербург ҫумӗнчи монастырьте пулса иртнӗ вырӑн. Вӑл хӑйӗн вырӑнӗнче ӳкернӗ картина. Ҫавӑнпа та вӑл мӗнле каласан ӗнтӗ ӑшран пыракан вырӑн ӗнтӗ, паллӑ вырӑн. Хам чунран ӗнтӗ ҫырнӑ ӗҫ. Хуракассинчи галерейӑна ҫитериччен парнелӗх картинӑсене институтра кӑтартма шутланӑ. Культурӑпа искусство аслӑ шкулӗн студенчӗсем, ачасен ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетме килнӗ вӗрентекенсем куравпа кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Питӗрте ӗҫлесе пурӑнакан Анатолий Рыбкин ӗҫӗсене хамӑр патра курса киленме май пурри вӗсемшӗн хаклӑ. Савӑнса ӳкереп. Ҫак ӳкернӗ картина кама та пулсан килӗшет. Шухӑшлап эпӗ парнелес килет. Пускай пурӑнаҫҫӗ картинӑсем. Искусствӑн мӗнле каламалла, пурнӑҫӗ ҫавӑн пек. Художникӗсем ҫук пулсан та картинӑсем нумай-нумай вӑхӑт пурӑнаҫҫӗ, ҫынсене савӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа шухӑшлап, паратӑп. Питӗр хулинчи чӑвашсен культура пӗрлешӗвӗ ҫакӑн пек пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсемпе тӗл пулусене малашне те ирттересшӗн. Ачасемпе ӗҫлени пуласлӑха шанчӑклӑн пӑхма май парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.